Nah, sudah jadi. Tes, eh. Sahur, sahur. Wow. Ah, kami nak makan, ah, kami nak makan, ah. Yo, sabar, sabar. Kito buat samo-samo, eh. Eh, kawan-kawan, malam ini kito bangun sahur be. Baseng be malam, dini hari yo. Oh iyo, eh. Ayo, Bal, malam ini kito bangun sahur, ah. Boleh, tapi kamu ngomong dulu samo wong tuo kamu, eh. Kalo malam ini melok Aibal banguni sahur. Siap, Kapten Kibul. Allah, alat zaman bingen itu. Dih, ngapo kau ni, Don? Sekarang banguni sahur pake speaker portable ini, no.